Collectanea adagiorum, in Vado, in Portu navigare. Meta pra proverbialis in Vado esse, pro eo codest in tuto citraque discrimen, sunta a natantibus aut navigantibus. Terentius, omnis res in Vado est, Plautus in aulularia. Haec propomodum iaes in Vado salutis res videtur. Vadum autem est aquae fundus, in quo quisquis constiterit, isiae fugit periculum ne emergatur. In portu navigare. Affinis est huic allegoria en limeni plen, id est in portu navigare, qua significamus nos ia periculo abesse. Propteria quod, qui medis ad huc in fluctibus navigant, hi ventorum et aestus arbitrio navigant. Contra, quia intra portum sunt, nihilabent negoti condis aquentis. Unde, ulgatissima metaphora, hominem in cuius praesidio conquiescimus, portum appellamus. Et qui se se ad tranquillam tutam qualiquam vitae rationem traducunt, in portum se recipre dicuntur. Terentius in Andria. Nunc fuius periculo fit. Ego in portu navigo. Maro Paulo Diversius in Aeneidos libro septimo. Nunc mihi parta quies omnisquin limina portus.